Unau hrin minung san a tawi, buainak i khat kan si. Mi zokhal Jesuh Khrih an nei lo ahcun, hi hnuai i thil hmuahhmuah hi zianghman lo men an si. Fimnak, lennak, hminthannak hi a lak an si. Maw unau, a hmin i Khristian na sinak men le dan thlun thawhlawm pek le na thlacamnak in rundam na si thei lo ding. Jesuh i thisen lawngah rundamnak famkim kan hmu, rinnak in kan co. Maw unau, na nunnak lamtluan kha zoh. Pathian thinhengnak ni ah na him ding maw? Mi zokhal ti le thlarau i an pian thar lo cun, suahman nei lo Judah Iskariot vek an si. Piantharnak hi phurnak le uarnak men a si lo. Jesuh nunnak Thlarau Thianghlim nei a si. Thil hlun a cem, sersiam tharmi minung thar kan si. Satan ram in Jesuh i lalnak ram ah kan lut. Kan minung lam ṭhatnak le kan felnak hmuahhmuah hi Pathian hrangah puan se borhhlawh vek a si. Thuṭhennak tokham hrangah dinpi a theih lo ding. Jesuh lawng hi kan felnak le kan thianhlimnak. Maw unau, na nunnak lamtluan kha zoh aw. Pathian thinhengnak ni ah na him ding maw? Mi zokhal ti le thlarau i an pian thar lo cun, suahman nei lo Judah Iskariot vek an si. Mi zokhal ti le thlarau i an pian thar ahcun, suahman neimi mi hamṭha bik dawt um an si. Bawipa in thar in thlawsuah hram seh. Amen. Okay. Le tuizan a zan hnihnak kan Zoom Crusade Tuufano group feh tlangin zaangfahnak in coter hrihtu kan Pathian in bangzet le cauzet i sunvu mah le umnak cio nan um hnuah i a thu i caan nan peknak lo theihsak in nan zate tlunah thluasuahnak a thar in lo pe cio hram seh. Amen. Le tuizan ah rundamnak thu kan rak sim peh ding i, cumi rundamnak thu mizan ah khan kan caan hi Zoom ti vek hin nazi khuai luan, nazi khuai ṭha hrawng lo bak caan kan neih lo ruangah a ziang kha lo le kan sim zat zat kha Pathian ṭul a ti zat ti zong khan kan theihthiam awk sak ke ti kha hmaisa run sim ka duh. Le tuizan i kan zoh dingmi hi rundamnak thurin i a thupi tukmi thiamconak thu tuizan ah kan zaten kan zir tlang ding i thupi a rak ngan duh hrangah khan thiamconak timi kha kan rak hminsin tlang pei. Jesuh Khrih thisen hmang i Pathian i thiam in coternak thu, justification timi tuizan ah kan zatein rak zirnak kan nei ding i, le himi thu kan fiangnak dingah Baibal cang pakhat hnu pakhat kan rak auh ding i, kan ṭhumawknak ding kha Rom bung 5 cang 1 a si. Kan ṭhumawknak ding kha Rom bung 5 cang 1 a si. Tuiṭum hi book study in ka lo fehpi lo ding i, rundamnak thu request a si ruangah kan tannak tete Pathian rinsan in rak simawknak kan nei ding. Ka rak siar phot ke, kan zatein rak ngai uh. Zumnak in thiamcoter zo kan si ruangah kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin Pathian thawn remawknak kan nei. Hitawk ih ṭong ka lak duhmi cu zumnak in thiamcoter kan si zo ruangah a ti. Hitawk ṭongfang ah a fiang zetmi cu thiamconak hi mizan khalah ka rak rel. Rundamnak hi kan thih hnu ih kan feng leh ding, kan co leh ding a si lo. Lei kan dam lai rori ah kan theih feng ih kan co dingmi a si. Ziangahtile a ṭong hmanmi ah khan thiamcoter zo kan si timi ṭongfang kha tuizan ah kan rak zoh ding ih, hihi khatlam zawng kan sim a si le thuṭhennak ṭongkam a si. Maw court, ṭaya zung misual pakhat parih lai a relnak thuṭhennak ṭongkam a si ti kha thuhmaihruai ah in rak theihsak ding ih, cumi ah a hmaisa ih Baibal sung kan luh hlan te ah zaangfahten Rom bung 2 cang 15nak kha nan zatein rak zoh tlang uh. Rom bung 2 cang 15nak te kha, khami in tuilai zumtu tampi nunnak a tifiang ding tiah ka ruat. Muang teten ka run siar ke, Rom bung 2 cang 15nak kha kan rak ngai tlang ding. Ka run siar ding ih kan rak ngai tlang ke. An tuahmi ziaza in daan ih fialmi thukam cu an thinlung sungah ngan in a um ti cu a langter. Cumi cu a dik a si ti kha sia le ṭha an thleidan thiamnak in a langter kha rak ngai uh law. Ziangahtile voikhat khat ah an thinlung lala in thiam a coter hai ih, thiam lo a coter hai ih, voikhat khat ah thiam a coter hai si. Khale rak ngai hrih uh. Ziangahtile voikhat khat ah an thinlung in a mawhthluk hai ih, voikhat khat ah thiam a coter hai si. Hitawk Baibal cang a sim duhmi cu thiamconak a fiang taktak hrih lomi zumtu tampi nun ih thil thlengmi cu ziang a si ti si le, anmah le anmah thiam an co aw. Hitin ka van sim ding. An vun ti ṭhat deuh a si le thiam an vun co aw ih, an vun ti ṭhat lo a si le thiam lo an vun co aw lala. Cucu Mizo Baibal ah cun ka duh zetmi cu anmahni le anmahni an in hnial ah a ti, hnial timi ṭongfang a hmang. Curuangah tuizan ih nau le hi tuizan minung kan pung deuh ih minung 50 ṭha a ngaitu lakah kan lakah te a cang ah van kai ding ih ruat aw, a cang le hell tlak vun phang lala ih hremhmun le vanram hlehka rero te minung paziat lai um ke maw tiah ka ruat maw kha. Curuangah kan ram ah hin ka piangthar lo lawlaw titu ai in piangthar ih ruat aw, piangthar ih um ko na ih sunglam nun taktak ih mah le mah thiam co aw cop, mah le mah thiam lo co aw lala ih nun buai rero mi khi minung ziangmawzat an um a si ti hi tuizan ah thuhmaihruai ah rel ka duh a si. Cuvek kan si pang a si le Rom bung 2 cang 15 ah na nunnak kha a tang lai tinak a si. Curuangah tuizan ih kan zoh dingmi cu zumtu pawl ih kan thiamconak cu kanmah le kanmah thiamco awk cop men si lo. Thiam lo cotu a rat caan khal ih kan nun buai nawn lo dingah Fapa Jesuh thisen hmang ih kumkhua daih thiam kan conak thu kha tuizan caan tawite sung ih kan rak zoh dingmi a si ti kha thuhmaihruai ah rel ka duh. Ṭumkhat cu crusade nei dingah kawhhran pakhat in in sawm ih an chairman pa khan hlakphak dawr ah in hruai. Sayapa, kan biakinn na luh hlanah malte thu ka lo cah ding in ti, ziang ha ka ti. Nang cu Pathian thu in sim le vanram ah in kuat lawlaw aw in ti. Ziang so na rel duh ka ti. na hmaiah speaker pahnih sawmmi kan nei ih, a hmaisatu khan vanram thu a ra sim ih vanram kai thluh ding kan kawhhran kan um thluh a ti. Netatu a ra ih netatu khan hremhmun thu in ra sim ih kan member zaten hremhmun ah kan tla thluh lala a ti. Curuangah tuiṭum cu ziang kha lo le van ah in kuat lawlaw la in ti. Crusade kan thok zan ah an kawhhran ka relmi cu khai dinhmun kha ziang ruangah ti si le Thuthang ṭha a simtu ruangah si lo. Mipi pawl in thiam an conak, an rundamnak thu ih za a za an feng tawk lo ruangah si. Rundamnak na co taktak ih Jesuh Khrih ah thiam ka co taktak ti na theihfeng, ka theihfeng ngaingai a si ahcun, ziangvek ih thuṭhennak le hremhmun thu an sim khal le kanmah ah ṭih ding phan ding a um nawn lo. Ziangah Pathian ih thiam in coternak in kannih cu kan luat zo timi zaza in theihter a si. Kan Pathian sunglawi seh. Curuangah tuizan caan ah hi thiamconak thu hi Rom bung 2 cang 15nak ah na nun a buai lai pang maw? Vun ruat aw ih a cang le van kai ding ih vun um, a cang le hell tlak phang lala, midang le sim ngam lo maw? Hremhmun thu le caan cem thu an vun rel a si le, zawi theih lo ih sunglam nun ah phoduk phoduk ti ih lungtur rang deuh ih maw, ṭihphannak a nei laimi tla kan um thei. Tuizan ah hi thiamconak thu hmangin ṭhate Pathian thu rak zir rak ngai tlang dingah a hmaisa ah run sawm ka duh a si. Le, a si le, hi thiam kan conak hi ziangtin so a thlen? Hebru bung 9 cang 22 zaangfahten rak ngan uh. Hebru bung 9 cang 22. Khanah ziang kan hmu? Thisen a luan lo ahcun sual ngaidamnak a um lo ding a ti. Curuangah kan sual ngaidam a si ih thiam kan conak dingah thisen a luan lo ahcun in phuttu hi Pathian a si. Cumi cu khuitawk ah a kim? Zaangfahten Rom bung 3 cang 25 kha rak ngan uhla ka run siar ding ih nan kenmi Baibal ah malte a fiang lo ding in a theithiam uh. Chin Standard Version in ka run siar ding. Rom bung 3 cang 25 rak ngai uh. Pathian in Jesuh Khrih cu dingfelnak langternak ah zumnak thawngin a thisen hmangin a ti, tlon lungawi thawinak ah a langter. Mirang ah maw, propitiation a ti, tlon lungawi thawinak kha taya zung pakhat ih misual a luat theinak dingah a sual man taya zung ih an kuan an pek vekin kan sual rual Pathian thinhengnak hmuahhmuah a reh theinak dingah Jesuh ih thisen in Pathian in tlonsak, in ti lungawisak. Salm nambat 46 cang 4nak ah ziang a ti? Van ah tiva pakhat a luangmi a um, Pathian khuapi thianghlim ah. Cumi cun Pathian a ti lungawi a ti. Curuangah tuizan caan ah Adam tluksiatnak ruangih Pathian thinhengnak, kanmah ih tuahṭhatnak, rawl ulhnak, felnak, ṭhatnak ih Pathian ti lungawi thei nawn lomi cu Jesuh ih thisen in Pa cu in tlonsak, in ti lungawisak ih Jesuh ih thisen a hmuh le veten Pa ih thinhengnak hmuahhmuah cu a reh thluh ih Pa cu a lungawi ih cuih a lungawinak ih a rah suah dingmi cu tuizan caan ih kan zoh dingmi si. Curuangah duhdawtmi tuizan caan ah Jesuh Khrih thisen thawinak ih a sunglawi tuk ka timi cu misual parih a thinhengnak hmuahhmuah cu mitui ka tarmi Rom bung 3 cang 25nak ah tlon lungawi thawinak in tuahsak. Salm 46 cang 4nak ah Pathian khuapi thianghlim ah tiva pakhat a luang. Cumi cun Pathian a ti lungawi si. Curuangah kan sual ruangih Pathian thinhengnak hmuahhmuah cu Jesuh ih thisen in a rehter thluh ih Jesuh ih thisen cun Pa ih lungawinak in thlensak a si. Kan Pathian sunglawi seh. Hihi a hmaisa ah tawiten run rel ka duh. Tuzan ih kan singkar ih hla hmaisa run sakmi hi Delhi kan crusade lai ah cawlbang lo ih kan auh nawn rero mi hla a si. Kan minung lam felnak, ṭhatnak men in Pathian lungawinak, rundamnak a thleng thei lo maw? Jesuh lawng ih kan thianhlimnak, kan felnak a si. Hlanlai rundamnak hla ropi a si. Curuangah tuizan caan ah thiam kan conak dingah mah le mah thiam co aw cop men kan si lo. Hi ṭawngfangte hi hminsin hram uh. Mah le mah thiam co aw cop men kan si lo. Thiam kan conak dingah Jesuh ih thisen in Pa in tlonsak, Pa in ti lungawisak. Le cumi ihsi a rah suahmi kha tuizan ah pakhat hnu pakhat kan rak zoh ke. Le a pakhatnak i cui Jesuh i tlon lungawi thawinak i Pa a ti lungawinak in ziang so kan co? A pakhatnak kan comi cu Kolosa bung 2 rak ngan hram u. Kolosa bung 2 cang 13nak. Kolosa bung 2 cang 13nak ka run siar ding. Khrih zawngah a lo nungter i nan mawhsualnak hmuahhmuah cu a lo ngaidam a si. Ka va duh ve. Mirang ah forgive all sins a ti. Nan sualnak hmuahhmuah cu a lo ngaidam. Tuizan ah kan sualnak a hrek lawng a ti lo. A tam sawn lawng a ti lo. Kan sualnak hmuahhmuah in ngaidam, cui in ngaidamnak kan theih ruangah zumtu pawl in lungawi takin, ralṭha takin rundamnak ka co kan ti ngamnak si. Tuizan ah duhdawtmi Pathian thu a ngai pawl, nau le nan zaten Pathian in kan sual hrek lawng in ngaidam bang ta sehla, a hrek in hremhmun in thlen thei lai ruangah hnangam takin ka piangthar kan ti thei lo ding. A tam sawn in ngaidam bang ta sehla, malte a tangmi khan maw ka piangthar lo pang ke, van ka thleng lo pang ke, ti phannak in thlen lai ding. Asinain Jesuh thisen hmangin Pathian cun kan sualnak hi a zaten kan sualnak hmuahhmuah in ngaidam thluh ruangah Jesuh thawinak thisen cun Pathian in sual ngaidamnak hmuahhmuah in thlen ruangah a zumtu hrangah hremhmun in thlentu ding sual a um nawn lo si. Kan Pathian sunglawi seh. Hitin ka vun sim ding i kan dungah Sermon Illustration Mirang cabu ka rak siar i kan Laimi relmi ah ka rak neih hi anmah Mirang pawl i an rak neihmi thuanthu a si. Mary te innsungsang Mandali an vulh i sal Negro nu Africa lam ihsi an sal nu te kha amah kiltu a si. An Mandali cu an lehnak ah a thihter pang tikah a nu le pa in hi a thitertu cu kan kai ding, caw kan kuanter ding ṭawng a theih tikah Mary cu a thinphang tuk. Sal nu te cun Mary hnenah, "Na thil sual tuahmi hi ka lo theih ruangah," a ti, a ei ding a eisak. Sal nu i ṭuan ding kha a fial i an fanu te cu zarh hnih a ti cun a nu na zoh tikah a lung a kim lo. "Ziang ruangah hi tluk na ṭawl, na taksa a siat?" a ti. "In si maw, kan neihmi hmuahhmuah nak hmanh in nangmah kan lo duhdawt bik," a ti. Cutikah Mary te cun ziang a ti, "Ka nu, cuti si le ka lo sim ding. A liamcia zarh hnih lai i kan Mandali cithlahtu a thitertu kha keimah ka si. Curuangah kan sal nun a thei i ka ei ding in eisak, a hnaṭuan ding hmuahhmuah in fial, curuangah ka taksa khal a siat thluh," a ti. A nun ziang a ti, "Ai, ka fanu, ziang ruangah so in sim hngat lo? Kan neih hmuahhmuah nak hmanh in nangmah si kan lo duhdawt bik. Thinphang nawn hlah maw, kan lo ngaidam thluh ho kho, hnangam ten um aw," a vun ti. Cui ṭongkam Mary a vun theih cun a thinlung hmuahhmuah a dam thluh a si. Tuizan ah Jesuh thisen hmang i Pathian i kan sual in ngaidamnak kan feng taktak a si le, Jesuh thisen hin kha rak ngai ṭha uh law, Pathian thinlung lawng a damter lo, ngaidamnak a cotu kan thinlung khal in dam uh. Jesuh thisen hin Pa i thinlung lawng a damter lo, ngaidamnak a cotu misual pawl kan thinlung khal in damter ve si. Ziang so in damter mi? Aw, tu si hremhmun ka tla nawn lo ding. Ka sualnak a hrek lawng si lo, a tam sawn lawng si lo. Jesuh thisen hmangin Pathian in ka sual hmuahhmuah in ngaidam zo ti kan theih feng ruangah, tuizan caan ah a zumtu pawl thinlung khal za ah za cui Pathian in ngaidamnak in kan thinlung in damter ve si. Curuangah tuizan caan ah na thinlung dam ve thlang seh, kan Pathian sunglawi seh. Thuthang ṭha in na ṭihnak, na phannak, thiam lo a lo co ṭheutu lak khal ihsin na thinlung lo damter thlang seh. Pathian in a lo ngaidam verver si. Tuilai rawngbawlnak ah hi ṭongkam hi Pathian hin thlaw a suah nasa. Ka ṭong sal duh. Jesuh thisen in Pa i thinlung a damter. Pa ih thinhengnak hmuahhmuah a rehter thluh ih Pa ih lungawinak a thlen, a damter thluh. Cuih Pa ih thinlung lawng a damter lo. Cuih Pathian ih ngaidamnak a cotu misual kan thinlung khal Mary vekin thuhrun awknak le ningzahnak le ṭihnak um nawn lo dingin Pathian thu ih ngaidamnak in theihtermi in a zumtu pawl kan thinlung khal, kan thinlung damnak in thlen vetu Thuthang ṭha a si ti hi tuizan ah uar takin kan zaten run theihter ka duh si. Maw? Hi thu hi mi tampi in kan thleng lo ruangah kanmah le kanmah kan thinlung a dam le dam lo cu kan thei aw ding. Mary dinhmun a dingtu tampi kan um ding. Sunglam nun ah thuhrun awknak, ṭihnak, phannak ih maw Satan ih ṭawnṭem laimi kan um ding. Ziang ruangah so khai ṭihnak, phannak an neih lai? Pathian in Jesuh Khrih thisen hmang ih an sual hmuahhmuah a ngaidam thluhnak Thuthang ṭha an theih fiang lo ruangah a si. A theifiangtu hrangah cun an sunglam nun, an thinlung hmuahhmuah cuih ngaidamnak in a damter a si ti hi tuizan ah uar takin hi thu ah run sim ka duh. Le kan dung ca ka rak siarmi ah hiti tein a run ngan ih Pathian ih sual in ngaidamnak hi maw percentage zawng kan zoh si le 100 ah maw 100 sung ih in ngaidammi hi 99 maw 99 puai kan ti ke cu hinah ka run tar ding ih Pathian in kan sualnak hi 99.09 in ngaidam in malte ngaidam lomi in nei bang ta sehla leitlun mi hmuahhmuah kan zaten thiam lo co ih hremhmun thleng thluh ding kan si. Asinain tuizan caan ah cun thiam lo cotu um nawn lo dingin kan sualnak hi a zaten Pathian cun Fapa Jesuh thisen ah ka lo ngaidam thluh in ti a si. Kan Pathian sunglawi seh. Khale pakhat tein rak ngan hrih uh. Hebru bung 8 cang 12 ngaidamnak thu ah ka run siar ding. Hebru bung 8 cang 12 kan rak ngai tlang pei. An sualnak le ṭhatlonak pawl cu ka ngaidam ding ih ziangtik hmanah ka cing nawn lo ding a ti. Ka va duh ve. A liam zomi na thuanthu ih kan thuanthu ih kan phurun awknak thiam lo in cohtu hmuahhmuah a zaten ka ngaidam a tawk lo. Ziangtik hmanah ka cinsak nawn lo ding in ti a si. Tuizan ah minung ngaidamnak cu cuvek a si lo ti aw. Kan ngaidammi pawl ih kan parih sual an tuah le kan phorh sal ih kan thinhengnak ti tamtu ah a cang ih khami ṭum khalah ka rak lo ngaidam kan ti ih kan thinhengnak tamtertu ah a cang. Pathian cun Fapa Jesuh thisen ih in ngaidam tikah in ngaidam lawng a duh tawk lo. Nangmah ih na manmi, na rualpi an lo cinsakmi kan sual hmuahhmuah khal in ngaidam verver thluh ih Pathian cun in theihhngilhsak thluh a si. Kan Pathian sunglawi seh. Curuangah Pathian ngaidamnak hi kan thinlung hi in damter taktak seh. Phurhrun awknak ningzahnak um nawn hlah seh. Cuih ngaidamnak ropi hi tuizan ah Fapa Jesuh thisen ah thiamco fa pawl ih kan comi a si ti a hmaisa ah run tarlang ka duhmi si. Le voikhat cu himi thu hmangin mi pakhat a piangthar ih tuizan ah malte ka vun thlak ding. Thinglamtah parih Jesuh a thih ṭum ah a ke le a vorh ah misual pahnih thahmi an um ih Jesuh an naih nain, Mirang cun distance an ti, an naih an hlat a bang aw. An kiang nai ah Jesuh a um. Pakhat tu cun Jesuh a nautat rero lai caan ah pakhat tu cun na lalram thawi na rat sal tikah in mang hram aw a ti. Duhdawtmi ngaithla uh, zaangfah tein kha khatluk dam sung ih sual tuah ih mi that ih rukru ih dam sung sual tuah ih a cozah le khawtlang an thahmi thinglamtah parih misual pa khan a sual sin ih Jesuh a pan tikah Jesuh in na dam sung hmuahhmuah sual na tuah zo, ziang ruangah na thih zawng lawngah in pan a ti siang lo. Thinlung takte ih sual sir ih a pantu pawl cu thinglamtah par khal ihsin Jesuh in a ngaidam thotho a si. Kan Pathian sunglawi seh. Cutluk ih misual in ngaidam duhtu a si. Curuangah thinglamtah par ih misual pa hman vanram a thlen aw ka. Nang le kei tuizan Thuthang ṭha a theitu teh ziang ruangah so kan thlen lo ding? Mi tampi in cuih ngaidamnak thu an theih lo ruangah a si. Curuangah tuizan caan ah voikhat ka kir sal duh. Jesuh thisen in kan sual ruang ih Pa ih thinhengnak hmuahhmuah a rehter thluh ih Pa lungawinak, Pa ih thindamnak a thlen lawng a tawk lo. Kanmah misual ngaidamnak a cotu pawl khal cuih ngaidamnak in kan thinlung a damter ti kha hinah vun sim ka duh. Le a hnuai ah Rom bung 8 cang 33 rak ngan hrih uh. Rom bung 8 cang 33 kan siar ding, kan rak ngai tlang pei. Pathian ih a hrilmi cu zo in so sual a puh thei ding kha, thiamcotertu cu Pathian a si a ti. A va ṭha lawmmam em. Thiamcotertu cu Pathian a si. Tuizan caan ah rundamnak hi thiam kan conak hi mah le mah thiam co kan si lo. Minung pawl ih thiam in co ruang khalah a si lo. Thiam in cotu taktak cu kan Pathian a si. A hmin sunglawi seh. Tuizan ah duhdawtmi, na thiam conak hi tuizan ah a thar in fiang sal aw. Mah le mah thiam co a cop na si le na nun a buai ringring ding. Minung an lo lom le thiam an lo co a si le an lo lom lo caan ah na nun a buai ding. Tuizan ah zumtu pawl kan thiam conak, thiam in cotertu cu Pathian a si a ti. Ziang ruangah so mi tampi kan piangthar an ti ngam lo? Anmah ih thinlung an zoh aw famte, anmah ih nun an zoh aw famte, anmah ih nun an zoh awk cun an sual, an tlin lonak lawng an hmuh ding. Asinain thiam in cotertu Pathian ti ih vanlam a zoh thiamtu pawl cun, aw, kei cu ka thinlung ah mi famkim lo si hmansehla, Pathian in thiam in coter zo ti an theih cun, thiam cotertu Pathian ti an theih feng cun, an sunglam nun buainak hmuahhmuah Pathian thu in a cinfel sak thluh a si. Tuizan caan ah na thinlung ah ṭhum aw in nangmah le nangmah thiam na co lai pang maw? Zumtu pawl kan thiam conak cu amah Pathian a si. Amah ih thiam cotermi kan si. Thawngtla pakhat te ah zung in thiam co a si zo, ngaidam a si zo, a luat zo an ti cun zohman in sual an puh thei nawn lo. Cuvekin zo a si. Phundang kan sim si le kan thiam conak hi van ah a si. Thiam in cotertu hi kan Pathian a si. Maw? Curuangah tuizan caan ah Rom bung 2 cang 15 ka kir ding. Mi tampi cu mah le mah thiam co awk ruangah an nun a buai, a cang le an mawh thluh aw, a cang le thiam an co aw, a cang le thiam lo an co aw lo. Thiam in cotertu cu kan Pathian a si, a hmin sunglawi seh. Tuizan caan ah duhdawtmi kan zaten na thiam conak kha zingzan rualpi ṭongkam ih danglam theimi na thinlung, Satan ih duhtawk hi a tham theimi kan thinlung lamah ṭhum aw nawn loin thiam in cotertu Pathian lamah kan ṭhum aw thlang pei ti hi hinah run sawm ka duh a si. Le a neta biknak le a thupi biknak te Hebru bung 9 cang 14 rak min sin uh. Hebru bung 9 cang 14. Himi Hebru bung 9 cang 14 tuizan ah thupi bik le a kharnak miang baba ka run hmang ding. Kan rak ngai tlang pei, kan zaten. Kumkhua thlarau thawng ih amah le amah borhhlawh kai lo ih Pathian hnen ih hlan atu kha rak ngai uh. Khrih thisen cun a nungmi Pathian rian dingah nan sia le ṭha theihnak cu thil ti thi lak ihsin a lo kholhfai seh. Kha ngai uh, nan sia le ṭha theihnak cu Khrih thisen in a lo kholhfai seh. Curuangah thiamconak ih a tummi cu Pathian hmai ih thiam kan co lawng a si lo. Kan sia le ṭha theihnak tiang khal Jesuh thisen in in kholhfai sak a si a ti ka va duh ve. Amah lawngte ralring takin kan rak ngai pei khal e, mi tampi buainak si. Nan sia le ṭha theihnak a lo kholhfai ti ruangah tuizan Thuthang ṭha simtu le Pathian hnaṭuantu le mi piangthar zo pawl, sia le ṭha theihnak hi a famkim ka tinak si lo. Ruahnak sual, hngalnak, porhawknak, duhawknak tampi a ra thei lai, tisanak a ra thei lai. Asinain hitawkah nan sia le ṭha theihnak a lo kholhfai a timi ziang so a rel duh? Hi thu hi kan fiang hram pei. A thupi tuk lawmam. Hitawk ih nan sia le ṭha theihnak a lo kholhfai timi a pakhatnak ih a rel duhmi cu thiam lo cotu um nawn lo dingin a lo kholhfai tinak si. Rak min sin uh. Minung aw ruangah maw kanmah le kanmah thiam lo kan co awk caan ah, aw, Pathian hin ka sual hmuahhmuah in ngaidam zo. Kei cu Pathian thiam cotermi ka si zo ti kan theih asile, kan thinlung sungih thiam lo conak a rat caan ah kan nun a buai nawn lo. Ziangahtile Pathian in ngaidamnak le thiam in coternak khan kan sia le ṭha theihnak khal Jesuh thisen in in kholhfai sak ih thiam lo cotu um nawn lo dingin kholhfai zomi kan si. A va sunglawi em, kan Pathian sunglawi seh. Ka duh tuk. Baibal cang pakhat te rak hmin sin uh, khami kan tansannak dingah John kuat khat bung 3 cang 19-20. John kuat khat bung 3 cang 19-20 kha ziang a ti? Kan thinlung in thiam lo in co asile, khale a va mak ve. Kan pianthar hnuah Satan in Pathian lam ih thiam kan conak cu a ti danglam thei nawn lo. Asinain kanmah lam thinlung ah thiam lo conak a run thlenter caan um. Cuvekah ziang a ti? Kan thinlung in thiam lo in co asile, Pathian cu kan thinlung hnakin a tum sawn ih ziangkim theitu a si a ti. A rel duhmi cu Pathian thiam cotermi cu zohman in thiam lo a coter thei nawn lo ti kan theih fiang ruangah kan thinlung khalah thiam lo cotu a thleng thei nawn lo. Cumi kha tuizan caan ah zumtu pawl kan comi thluasuah tum bik a si. Lei ah famkim loin kan um nain zumlotu pawl vekin leitlun ah famkim loin kan um nain thiam lo conak a ra thlen lai caan ah kan nun a buai ve nawn lo. Ziang ruangah? Jesuh thisen ih kholhfaimi sia le ṭha theihnak cu thiam lo cotu um nawn lo dingin Pathian ih sual in ngaidamnak le thiam in coternak in kan nun hnangamnak lungawinak in pe a si ti hi tuizan caan ah a thar in kan thei sal pei. Na sia le ṭha theihnak in a lo tibuai lai pang maw? Jesuh thisen in a lo kholhfai sak taktak maw? Voikhat ka kir sal ding. Ka piangthar ti awtu kan tam nain hell ka tla sal pang kei, van ka kai lo pang kei timi mah le mah mawhthluk awknak, thiam lo conak a thlen khi ziang ruangah so? Jesuh thisen in an sia le ṭha a kholhfainak, thiam lo cotu um nawn lo ding maw, a kholhfainak thutang ṭha an fiang lo ruangah si. Tuizan ah kan sia le ṭha theihnak tiang in pem seh. Kha hi ṭongkam hmin sin uh. Kan piangthar ih kan hna ih ngai men si hlah seh. Kan sia le ṭha theihnak tiang khal thiam lo cotu um nawn lo dingin Jesuh thisen hin in kholhfai sak seh, in pem sak seh ti kha hinah vun tar ka duh. Le Jesuh thisen in in kholhfai sak timi a sullam pahnihnak cu kha ra ngai uh. Sual le borhhlawhnak in kan sia le ṭha theihnak in rem a ti thei nawn lo. Rom bung 9 cang 1 rak ngan uh. Kan sia le ṭha theihnak in sual le borhhlawhnak rem a ti nawn lo. Rom bung 9 cang 1 ka run siar ding. Kan sia le ṭha theihnak hi Thlarau Thianghlim ah, Thlarau Thianghlim in in theihpi a si a ti. Rel duhmi cu ziang so kha, sualnak ṭhatnak kan vun tuah ding tikah kan pianthar hlanah cun kan sia ṭha theihnak in pawi a ti lo. Asinain tu cu minung um lo le minung theih lo le zohman in hmuh lo lai caan khalah sualnak ṭhat lonak kan tuah ding tikah kan sia le ṭha theihnak hi Thlarau Thianghlim in theihpi zo ruangah minung um lonak hmun khalah kan sia le ṭha theihnak in rem a ti thei nawn lo si. A va sunglawi ve. Cun Pathian duhnak thei cing rori ih Baibal siar thlacamnak, Pathian duhnak thei cing rori na vun tuah lo lai caan khalah mi piangthar Jesuh thisen ih kholhfaimi sia le ṭha theihnak cu a dam thei lo. Baibal siar an vun thlahthlam cun an sia ṭha theihnak a dam thei lo. Thlacam an vun thlahthlam cun an siaṭha theihnak a dam thei lo. Thlarau Thianghlim in a mawh thluk. Thlarau Thianghlim in thiam lo a vun coter. Cule veten aw, tuilai cu Baibal siar ka thlahthlam, thlacam ka thlahthlam an ti i, an siaṭha theihnak ah Thlarau Thianghlim in a theihter sal ṭheu a si. Kan Pathian sunglawi seh. Curuangah a va thupi lawmmam ve. Zumtu mi piangthar na si le na siaṭha theihnak tiang hi Jesuh thisen in a lo kholhfai lawng a si lo. Thlarau Thianghlim i theihpi mi siaṭha theihnak si. Pathian duh lo zawng kan tuah caan khalah in theihter. Na vun tuah a si le na siaṭha theihnak a dam nawn lo ding. Na siaṭha theihnak kha a nuam nawn lo ding. Cun khat lamah Pathian duhnak tuah ding na theihmi rori na vun tuah lo si le na siaṭha theihnak hi a dam thei lo ding. Cumi kha zumtu pawl i kan danglamnak bik si, kan Pathian sunglawi seh. Cui kan siaṭha theihnak tiang in kholhfai zo ruangah zumlotu pawl vek i siaṭha borhhlawh takin thiam lo cotu um rero in nung rero dingah Bawipa in in siang lo. Jesuh thisen cun thiam lo cotu lak ihsin in kholhfai i sual le borhhlawhnak rem ti nawn lo ding in kholhfai i Pathian duhnak theicing kan vun tuah lo tikah Thlarau Thianghlim in in theihter i Pathian duhnak theicing na tuah lo si le na siaṭha theihnak a dam nawn lo ding. Na sunglam a dam lo cun zumtu kan nun hi a hahdam thei nawn lo. Curuangah na nun, kan Khristian nun, kan zumnak hi a dam taktak maw ti theih kan duh le kan siaṭha theihnak hi a thiangfai maw? Pathian hmaiah phuhrunawknak ningzahnak um loin Pathian hmaiah a dik maw, a thianghlim maw ti kha tuizan ah kanmah le Pathian karlak ah kan zavawk tlang dingmi kha netabiknak ah run sawm ka duhmi si. Curuangah tuizan ah thiamconak thuthang ṭha, mah le mah thiamco a cop tampi an um. Cuvek men i thiamco a theih lo. Jesuh Khrih thisen thawinak in Pa a ti lungawi, Pa i lungawinak a thlen. Cumi in a zumtu hmuahhmuah kan sual in ngaidam. Kan sual a tam sawn a si lo, a hrek a si lo. Kan sual hmuahhmuah in ngaidam i, cui ngaidamnak a cotu cu kan thinlung a dam ve a ṭul, kan thinlung dam ve seh. A pahnihnak ah, amah Pathian rori in thiam ka lo coter in ti. Leilung tlunah kan famkim lo nain kan thiamconak hi Pathian ah a si, vanlam ah a si. Curuangah Satan hin nitin in bum nawn hlah seh. A pathumnak ah kan siaṭha theihnak tiang thiam lo cotu um nawn lo ding i in kholhfai sak. Thiam lo cotu a rat caan ah buai rero ding kan si nawn lo. Kei cu Pathian i ngaidammi ka si zo, Pathian amah rori in thiam in coter zo ti kan theih fiang a si le kan siaṭha theihnak ah thiam lo cotu kan nei nawn lo ding a si. Kan Pathian sunglawi seh. Cu lawng a tawk lo. Jesuh thisen i kholhfaimi siaṭha theihnak cun sual ṭhat lonak a vun tuah a si le a taksa a nom hmanah a siaṭha theihnak a dam thei nawn lo. Theihpitu Thlarau Thianghlim in a theihter. Cun Pathian duhnak maw ni hnih ni thum a vun tuah lo, thlacam lo, Baibal siar lo le Pathian duhnak a vun tuah lo a si le a siaṭha theihnak a dam thei lo. Thlarau Thianghlim in a vun theihter a si. Cui Jesuh thisen i kholhfaimi siaṭha theihnak thiamcotu pawl i kan comi hi zumtu pawl i kan danglamnak a si. Curuangah tuizan ah a kharnak ah zumtu na piangthar taktak maw ti na fiangnak dingah cun na siaṭha theihnak ah thiam lo cotu na nei lai pang maw? Jesuh thisen i ngaidamnak le thiamconak le kholhfainak hi na co taktak maw? A pahnihnak ah kan Khristian nun hi a dam taktak maw ti kan theih duh a si le Pathian hmaiah kan siaṭha theihnak hi phuhrunawknak um loin nitin a thianghlim taktak maw? Sual thup tuahmi kan nei i kan nun kan thlahdah awk si le kan siaṭha theihnak a dam thei lo ti kha netabik i kan sawm awk duhmi sisehla kan zate hrangah Pathian in thiam in coternak thu bangin thluasuahnak in pesak hram seh. Jesuh Khrih na nei zo maw ti thawn thazaang la tlang dingin ka lo sawm. U le nau na nunnak ah Jesuh Khrih na nei zo maw? Aw, sal aw. Nan nei hrih lo ahcun, zamrang in amah pan aw. Caan ṭha an liam hlanah Jesuh hnen lawngah hin kumkhua nunnak a um. Jesuh lo nunnak dang um lo. Amah pom in a zumtu hmuah kumkhua nunnak an nei. Jesuh Khrih rundamnak ih ruangah. Unau Bawipa ih sawmnak hi ziang ser lo in um men hlah. Na sir leh ding. Unau na lunghak nawn hlah. Sual sir in Jesuh hnen zamrang in pan aw. Jesuh hnen lawngah hin kumkhua nunnak a um. Jesuh lo nunnak dang um lo. Amah pom in a zumtu hmuah kumkhua nunnak an nei. Jesuh Khrih rundamnak ih ruangah. U le nau na thih tikah khuilam zin so na pan ding? Hremhmun maw vanram? Hremhmun lam pan ding hi cu ka ruat thiam lo u le nau, tuah rak kir sal aw. Hremhmun lam pantu ding kan u le kan nau pawl, nang le kei in rung suak ding i, atu in ṭuanvo kan nei, kan rung suah lo ah hi cu kumkhua in hremnak an tuar ding. Jesuh hnen lawngah hin kumkhua nunnak a um. Jesuh lo nunnak dang um lo. Amah pom in a zumtu hmuah kumkhua nunnak an nei. Jesuh Khrih rundamnak ih ruangah. Amah pom in a zumtu hmuah kumkhua nunnak an nei. Jesuh Khrih rundamnak ih ruangah. Jesuh Khrih rundamnak ih ruangah. Bawipa in a thar in thluasuahnak peksak hram seh. Amen. Amen.